Drwy ddeall y gwahanol ddyddiadau ar bacedi bwyd, gall teulu arbed hyd at 60 pint y mis. Mae dyddiad defnyddio ar fwyd sy'n peri risg diogelwch. Gallwch chi fwyta a rhewi'r bwyd hyd at y dyddiad hwn. Mae dyddiad ar ei orau yn cyfeirio at ansawdd y bwyd. Ar ôl y dyddiad yma, mae bwyd yn ddiogel i'w fwyta, ond ni fydd y bwyd o'r safon orau. Mae arwerthu tan a gwerthu erbyn ar gyfer eu siopau yn unig. Felly gallwch chi eu hanwybyddu. Rhowch linell trwy dyddiadau yma i osgoi unrhyw ddryswch. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n wefan hoffibwyd-casaugwastraff.com neu lawrlwythwch ap Hoffi Bwyd Casau Gwastraff i helpu lleihau gwastraff ac arbed arian.